Tamo? Tamo nai chwng tabuk bororok chini netarok? Ha dophani kok sawi, MLA wngwi, MDC wngwi, montri wngwi, Agartala o thangwi, MLA hostel o, quarter o, montri quarter o tongwi, siring sorok kai achugwi, montri koknani kirijago, MLA koknani kirijago, EM koknani kirijago, MDC koknani kirijago. Karon motwi aram tai jibono mana mano, abono borok uansugo. Saboni vote manwi borok MLA wngkha, montri wngkha, norokno vote di khwla bwle. Norokni kami o thangwi vote san khwla bwle borok. Tamo samani? Hani kok samani, dophani kok samani. Chini manthaini kok samani. Tini tangwi kok thaisa phano saya. Tangwi kok thaisa phano sai maya. Khorang tisaya. Sanani thangwi jotono kirijago. Chalo. Kisa chuk phai. Aboni bagwino ang sanani muchungo. Norok je borokno dopha hani bagwi MLA, montri, MDC, EM swlamkha, CM swlamkha, chairman swlamkha. Borok tini o dophani kokno sanani kirijago. O hani kokno sanani kirijago. Tamno kiri? O Agartala tongo. Agartala sabo tong? Totkalin Purbo Pakistan, tabukni Bangladesh ni illegal migrant jara phai tong phainai. Borokno kirijago. Aboni bagwi sanakha. Ang Ranjit Debbarma bo tong ble. Ang bo puri ble Agartala bo. Kiriya ble, ani kunu escort kwrwi ble, duijon PG tongjago ukologo. Ang no saimano hwnkhe kai, norok khe sai maya. Ani sai norok khe bisi lekha pora kwrwng hinwi bosi ble sa ble, tani norok sai maya. Tani siti si maya. Kendro ni Home Minister no. Tani Ranjit Debbarma hai srai srai kaiyo. ADC ni motwi district, motwi district ni motwi sub division ni motwi block ni motwi bisibo Parbotto Chattogram ni Bangladesh ni hai to phaima kokno tani sai maya. Tani Ranjit Debbarma hai Bangladesh ni borok rok Delhi o phai to phaimani. Sara je Facebook o ringwi sobi ringwi tani post khairokya. Kirijago. Tai bini montri kokna kirijago. Ar chwng Bubagrani twiphang bai Tipra Motha khlaiwi 13 jona chwng MLA chongjak norok. Norokni hamjakma bai khoroksa half montri, khoroksa full montri. Khoroksa chini montri ni kuno department kwrwi, cabinet meeting o ma hapjaya tongjago. Office o bini thangwi bo kuno kam kwrwi. Tai kaisa khoroksa cabinet minister, bini department tamo tong? Printing and stationery, tamo o boi rok print, print calendar rok sapoknani department. Tai kaisa khe science and technology. Tai forest. Omo bai tamo khai Tiprasa. Tini Tipra Accord wngkha 1 bosor laisa. A accord khai phra ang bo thango. Tini implement khaijakya. Onek bar meeting kha. Onek onomoi binonoy wngkha. Implement khaijakya. Birodhi dolo tongphuru bo se bisi election ni bagwi sakha. Tabuk sorkar ni dolo phaiwi sakha. Bisi election khaijakya. Aboni bagwi chwng block rogo thangwi chini borok rok kunu dam rijakya, manyota rijakya. Block chairman sangkai to tiniya kana, tiniya kana kai guri ri tongjago. Chwng sorkarni ekta ongso wngwi se block committee bo tongwi chini borok rok rinani bagwi mung selection khaimaya, beneficiary selection khaimaya. Chwng Greater Tipraland ni kok tisamani, khorang tisamani, kaplaimani, onoson tonglaimani. Tini Greater Tipraland ni kok mwrwng mwrwng kha tisajagwi. Aboni pore 125 amendment khaio, ADC no khomota rwnani kok tisalai. Abo implement wngli. Tabuk last o Bubagra no lachi rinai Gomati district ni DM Tarit Kumar Chakma, Tarit Kumar Chakma no, Tarit Kanti Chakma no aroni transfer khlainani bagwi se andolon MLA rok, EM rok khlaima se. Abo porjonto se khalai maliya. Boro a dino tala riwi hwnwi police SP bai additional SP no se aroni transfer khai risu. Tamo buji kha? Tar mane sorkar nono kono dam diya. Sorkar nini kok khna naiya. A montri sabha chwng tongwi, a sorkarni ongso hinwi, bo bai sajagwi chini tamo lab tong se? Tamo lab a montri sabha o tongwi, a sorkar o tongwi chini tamo lab? Aboni se chwng birodhi dol khaiwi chini khokmani cha. Parao bo regani bo chwng thik bhabe khe bak maliya. Beneficiary tok bak bak bo chwng bak maliya. Aro bo BC chairman chini kwrwi. Montri sabha bo der montri. Delhi Accord khaino bo chukti implement wngya. A jaga se montri sabha tam tongnai. O sikang Bubagra London no ano phone khaio. Ang Bubagra saka. Montri sabha no se nokhana nangnai. O montri sabha tongnai, chwng kuno manliya, chwng man. Ayang chini kisa neta, MLA, MDC, EM, sorkar manmani bagwi, aram ayash wngmani bagwi, kaknani muchungya, o escort gwnang gari manmani no khasing khasing wngjak bai. Yakarna muchungya. Aboni bagwi kok saya. Ranjit Debbarma, MLA, 9 tarik February 2025 no Bubagra no resignation twnwi rikha. Bubagra pori bihimwi ano sai rohor, tai kisa nasingdi. Ano tamni bagwi vote rikha? Ramchandra Ghat ni borok ano tamni bagwi vote rikha? Ha, dopha, tai Ramchandra Ghat ni development ni bagwi ano vote rikha. Ang supung da mankha? Ang supung da mankha? Supungwi maya. Development ni bagwi chaitugwi tongo. Ramchandra Ghat o joto dokan phan tongsak, Ramchandra Ghat ni borok rok nugwi tongo. Ang development ni bagwi tamo khai tongo. Tai khorang tisamano nugwi tongo. Bidhan Sabha o ang Bangladesh ni borok phaimani kok tisakha, illegal migrant ni kok, Roman script ni kok, zero borok tisao. Je dino Roman script ni kok Bidhan Sabha tisao ang, a dino Bubagra bo thangwi dorshok gallery o thangwi khanai tongwi. Miya notification kaisa nokhorkha Rashtrapati ni. Sei Jammu Kashmir ni kagwi thangnai Ladakh. Aroni ekta jonogosti Tibetan rokni gosti ni. Bongni basa swikriti riwi borokno Roman script bai khaiwi swinani ordinance jari khai. Notification phaikha Rashtrapati Bhavan hoite, gazette notification jakha. Ar Tripura ni, Tiprasa rokni kok Roman script bai swijaknai hwnkhe khe abo khai maya. Devanagari okhor bai ma swinai, Bangla bai ma swinai ko, aro rimano hwnkhe khe Tripura khe khe rimaya. Tripura khe Bharat ni ancholi ya da? Omo se swngnani muchungo. Aboni bagwino takhurok bukturok 30 din ni time frame khai rikha. Chwng tabuk lamao India ni flag twiwi chwng sai tongo khorang kwchang bai. Illegal migrant no Kendra Sarkar, Ministry of Home Affairs ni bwkhak twi je notification tikhlaijakha, o raida tikhaiwi norok borokno naitugwi tikhlai di. Ghosh Raj sorkar jodi mankha khai aro BJP no sorkar. Delhi sorkar ba BJP sorkar, Delhi sorkar jodi tikhlai mano hwnkhe, Haryana sorkar, Maharashtra sorkar, Assam sorkar jodi mano hwnkhe khai, Tripura o sorkar khe tangwi tikhlaiya. Omo sibiya, tini ani thani document sokpaikha, ang kaisa oro phaitwi lamao kuluk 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 khe phai phai naikha. 1994 sono chini Tripura rajyo 1,40,000 voter batil rwmani, abo tabuk batil khlaijaya kho, a borok tabuk vote di tongo. Aboni bepare Nirbachon Commission o joto tothyo namani pore ang o khetre chithi sinai, o Roman script ni bepar no gazette notification manwi hwnwi ang naharmani pore omono ang chithi sinai. Nwng Ladakh o rimano khe chini khe tangwi rimaya. Ladakh o se rimano khe chini khe tangwi rimaya Roman script. Tamo onnai Tiprasa rokni omono no swngnai. Khe aboni bagwi no takhurok bukhurok tini oro watwi nobar phaimani bagwi current kwrwi norok onek kosto wngbaikha. Tobo phano nono belai khe hambai ma rio. Tamni bagwi hwnkhe kai norok soba logi rimani bagwi.